Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӑй хуракансем ҫулсене мӗнле юсанине пӑхсах тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнче пулчӗҫ. Унта мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртнине манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Умра такӑр та асфальт ҫул сарӑлса выртать. Пӑхсан нимӗнле чӑрмав та ҫук пек. Анчах та Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем шӑпах Элӗк-Ишек ҫул ҫинче ҫитменлӗхсем кураҫҫӗ. Ҫак ҫула 2013 ҫулта тата ун хыҫҫӑн 2018 ҫулта пурӗ пӗрле 80 миллион укҫа ремонт тума тӑкнӑ пулнӑ. Анчах та эпир курнӑ тӑрӑх пӗр ҫул иртеймен, анчах та ҫул лаптӑкӗ тӑрӑх асфальт ҫурӑлнӑ вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Сакӑр ҫухрӑм ҫул ҫинчи ҫурӑк 30 ытла метр сарӑлса выртать. Асфальт уйрӑлнӑ вырӑн хӑш-пӗр тӗлте сантиметртан та иртет. Юсав туни ҫулталӑк та ҫитмен, халех ҫул ҫуркаланнӑ. Паян ку чӑрмава пӗтермесен тепӗр ҫулах кунта шӑтӑк-путӑк пулса тӑрать. Эпир шутланӑ тӑрӑх ҫак ҫула асфальт улӑштарнипе анчах мар, ӑна ҫакна хӑйӑрне, ҫеменне тепӗр хутчен улӑштарса, хытарса, ҫак ҫула хытарса тепре хут асфальт сармалла, асфальт сармалла пулнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх капремонт ҫак ҫулсенче лайӑхрах пулатчӗ. Ҫавӑнпа та 51 миллион тӑкнӑ укҫана урӑх ҫулсене яма пулатчӗ, урӑх ҫулсене ремонт тума пулатчӗ тесе шутлатпӑр. Юсассипе тимлекенсем ҫитменлӗхсене пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурӑксене ҫул сӑмалипе тултарсан вӑл тата тепӗр 3 ҫул лайӑх тӑмаллине палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ҫывӑхӗнчи хытӑ каяша илсе тухмалли полигон патне пыракан ҫулсен вара урӑх ҫитменлӗх. Урапа лакӑмӗсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта такӑр ҫул тума 108 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫул тӑпрасӗпе гаранти вӗҫленмен-ха, юсаттарма пулать. Анчах та юсавшӑн яваплӑ пӗрлешӳ ҫука тухнӑ. Апла пулсан Шупашкар район администрацийӗн чӑрмавсене пӗтерессипе урӑх майсем шырамалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.